Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabatku di seluruh Nusantara, semoga kita semua dalam keadaan sehat selalu tanpa kurang suatu apapun. Amin ya rabbal alamin. Kembali berjumpa lagi dengan saya di sini, channel Orang Betawi Bekasi. Saat ini saya sedang berada di spot mancing liar yang berada di Kampung Karatan atau Kampung Keraton, tepatnya di belakang pesantren Khodijah Ummul Mukminin. Nah, di sini kita mancing bareng-bareng ini teman-teman. Wah, Spiderman. Waduh, suka ngelempar ke kawang nah. Buar. Tuh, mancing bareng tukang jaring teman-teman. Ah, mudah-mudahan dapat betok banyak di sini. Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Mulai. Tak, makan tak. Masih dengan umpan setia teman-teman. Maggot. Dia lagi ngebomin ikan no. Pakai apa, Kang? Dedek. Dedek. No, kumpulannya kayak dengkul dia mah no. Sekali ngejaring kadang-kadang dapat 3, 4. Tadi dapat betok gede bener dia teman-teman. Oh, Kang jaring dapat lagi be no. 2 lagi sekali dapat dia mah no. No, jayak ya Kang ya? Iya. 2 dia sekali ini. Jaring, alhamdulillah rezeki Kang. Namanya apa? Orang Betawi Bekasi. Oh. Ntar Akang mau masuk YouTube ini. Makanya Akang tonton, Akang subscribe. Ntar Neng tuh ada bapak di YouTube tuh Neng gitu. Lagi dimakan, cuman masih entul-entulan teman-teman, belum tenggelam. Wah, strike teman-teman. Wih, gede betoknya tuh, gede banget noh. Woi, joran jangan jemur bae lah, diangkat. Ya, alhamdulillah tuh, gede bener teman-teman tuh. Betoknya gede, babon. Gede bener. Alhamdulillah. Jangan kalah sama tukang jaring teman-teman. No, kang jaring no, tawa beno. Oh. Dapat juga teman-teman. Ya. Halo. Jangan coba-coba nyemplung ke sini teman-teman. Dua alam bener ini. Maggot masih memegang peranan teman-teman. Jangkrik masih diem. Dapat betok babon tadi pakai umpan maggot. Ayo lagi tantul aja lagi maggot no. Ya kan nunggu tenggelam dulu dah. Soalnya ini dua alam bener ini kena kali ini ya. Udah tadi dia tantul baik. Jangan ngarep tok, gua angkat kalau lu belum tenggelam kumpulannya. Ayo makan. Jangan pengen tadi duluin gabus. Diduluin gabus nyesel dah lo. Jalan teman-teman. Ayo jalan terus. Terus jalan. Mau pergi. Ya nggak apa-apa gitu kalau nggak tenggelam jalan. Sentak. Yes, ya. Alhamdulillah. Masih gue kalah sama tukang jaring. Kan main dah. Masuk lagi tok. Iya lo jadi dah benar betok ini mah dah. Ini satu lagi. Sentak. Oh, gede nih. Woi, alhamdulillah. Tuh teman-teman, rezeki mah Allah udah atur. No yang mancing jaring dapet. Kita mancing pakai kail dapet. Tuh, makanya jangan delit jadi orang mah. Kecuali tukang setrum mah ikan yang kecil lagi pada mati. Telur ikan pada mati. Masuk lagi. Iya lu, alhamdulillah. Hah. Dong. Dapat nih Kang, gede nih Kang, babon Kang. Wih, dapat lagi jayak dia no. Dapatnya banyak banget, 2 tuh. Lah 1000 kalau ngangkat 2000 dapatnya dia. Jayak teman-teman. Alhamdulillah. Hah? Siap. 1, 2, 3. Sentak. Ya. Jangan mau kalah tok sama tukang jaring tok. Waduh, tukang jaring dapat dua-dua yarin. Kita mah satu-satu gitu bahagia, betok gede-gede tuh betok ah. Tukang jaring dapat, kita kayak dapat no. Dia masih ngakalin no. No, kita kayak dapat tuh, alhamdulillah. Ontong pada julid teman-teman, ontong pada delit jadi orang mah. Gede teman-teman no. Mantap, mantap. Mantap. Biasanya kalau didapat saya dapat biasanya nih kayak tadi. Ya tok, jangan kalah sama tukang jaring tok. Lu kan anu nggak kedapat. Mau boncos dia teman-teman. Jong. Ayo Kang, tebar lagi Kang. Cuacanya kayaknya udah mulai agak gerimis teman-teman. Wait. Waduh. Apa ditarik euy, nyangkut euy. Ini jorannya goyang banget. Karena keterbatasan ini teman-teman, baterai. Jadi tidak semua strike direkam di sini. Lagi dimakan lagi. Cuma lagi dientul-entul. Ntar ah, udah tenggelam baru diangkat ah. Tapi kadang-kadang kan betotnya nggak kerekat atau buat aja. Kayak ini tadi nih, rubah buat. Hidupin kamera dulu, nyangkut dah ujung-ujungnya. Tak, bawa kelap tak, bawa kelap tak, kagak kelap kagak gua angkat, tuman, tak, iya, gede teman-teman nih, Us apa nih gede banget, weh, gabus lagi, alhamdulillah, gabus dong, gaya-gayaan tukang jaring teman-teman, tukang jaring bengong dapat gabus. Woi, gabus woi. Eneng. Kan mendah rezeki teman-teman, alhamdulillah tuh. Maggot teman-teman tuh, maggot tuh umpannya tuh. Maggot masih. Tuh bukan jangkrik, masih maggot, jangkrik mah. Hah. Kagak ada suaranya. Cemplungin lagi teman-teman. Masih rezeki, alhamdulillah. Lompat sono kalau bisa. Wis. Diam-diam udah ah, yang banyakkan lagu ah, udah kena ah. Kalau di sini mancing betok, babonnya gak usah dipanggilin teman-teman. Karena ikannya emang gede-gede semua. Mancingnya mah kumpulan jangan pakai diliatin teman-teman. Siwar mata lama-lama cuek aja, entar kita langok kalau kumpulan hilang, betot. Asal kumpulan kagak ada, sentak. Dapat gede di sini. Babonnya saya kagak panggil-panggilin ah. Orang ikannya gede-gede. Beras mahal-mahal sama dia dibuangin. Umpanin. Ah, bukan dibuangin. Bukan buangin. Umpanin. Sentak. Es ya. Ada. Alhamdulillah. Ah. Tukang jaring ikut-ikut ngangkat lagi dapat kagak. Wih, lihat tukang jaring pengen tahu teman-teman. Kosong nih tuh betok tuh. Orang ngangkat ngikut ngangkat lagi. Aduh. Betok. Jangkrik kagak ada gerakan teman-teman. Mendapat atuk jangkrik. Gabus, maggot, betok semuanya paling banyak dapat pakai maggot. Jangkrik menatu. Baiklah sahabat-sahabatku di seluruh Nusantara, kita akhiri video mancing kali ini. Alhamdulillah dapat banyak besar-besar di sini. Terima kasih banyak buat para sahabat yang sudah mensubscribe channel saya. Semoga diberikan kemudahan dalam mencari rezeki yang halal dan barokah, diberikan kesehatan dan umur yang panjang. Bagi sahabat yang baru berkunjung ke channel saya, jangan lupa dukungan like, komen, dan subscribe-nya, serta aktifkan juga tombol loncengnya sahabat, agar sahabat semua selalu mendapatkan notifikasi ketika saya mengupload video terbaru tentang spot-spot mancing liar yang berada di wilayah Bekasi dan sekitarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, teman-teman, tukang jaring bolehnya banyak banget noh. Mantap Kang, mantap. Cek korang teman-teman. Lihat hasilnya tuh. Banyak banget noh. Gede-gede botoknya tuh. Gabus juga noh. Tuh gabusnya tuh. Nah, ini dia pesantrennya teman-teman. Selamat datang Maha Tafizul Quran Khadijah Ummul Mukminin. Nah, spot mancingnya di belakang pesantren ini teman-teman. Ajak lalen, subscribe orang Betawi Bekasi.